Pamirsa, ring sajeroning ngraksa ketahanan pangan saha nyokong program Polres Badung, silih tunggilnyane program Polisi Bersemi, Polsek Kuta Utara ngolah lahan tidur dados lahan produktif. Lahan tidur sane magenah ring wewidangan Subak Saih Munduk, Banjar Tibu Beneng, Desa Tibu Beneng, Kecamatan Kuta Utara, Kabupaten Badung punika katandurin jagung. Asil mupunyane kalimbakang majeng krama difabel tur krama tuara. Bibit jagung soroh Betres 7 miwah Jambore sampun ngawit katandur daweg bulan Juli sane lintang ring lahan subur antuk jimbar 15 are. Raris asilnyane sampun sida kapupu antuk nglaksanayang panen raya sane taler karauhin olih Kapolres Badung, AKBP Leo Dedi de Fretes, Wakapolres Badung Kompol I Ketut Dana miwah makatah uleman. Kapolres Badung marasa garjita pisan santukan sampun ping tiga asil mupu tegalan sane magenah ring Subak Uma Desa Canggu saha Subak Daksina Desa Tibu Beneng kawah dados lahan produktif. Kapolres ngaturang parama suksma majeng samian baga krama sane sampun ngwantu ring sajeroning nyuksesang program puniki, tur sida kaanggen pahan antuk ngemit kawentenan pangan ring wewidangan Kabupaten Badung. Lianan punika, Kapolsek Kuta Utara Kompol Putu Diah Kurniawan Dari taler marasa bangga. Santukan risampun nyantosang galah 3 bulan ngawit saking katandur tur kapertenin becik, rauh mangkin jagung soroh Betres 7 miwah Jambore sampun prasida kapupu, yadiastun genah irika kaambengin toya sangkaning sabeh deres. Di luas lahan kurang lebih 25 are. Kurang lebih 25 are yang sudah ditanam kurang lebih 3 bulan lalu, tepatnya di bulan Juli. Untuk itu, hari ini jagung yang sudah akan dipanen, tentu dengan masyarakat, kita akan Kapolsek ngwewehin parikrama puniki dahat becik pisan nglintangin program Polisi Bersemi, polisi sida masikian sareng krama ring sajeroning ngwantu ngemit Kamtibmas ring Kecamatan Kuta Utara. Selanturnyane asil mupu jagung inucap kalimbakang majeng krama irika, utamannyane sane keni wesanan panincapan arga BBM miwah sasih kaon. Asil mupu jagung raris kalanturang antuk magiang sembako olih Kapolres Badung majeng krama difabel saha krama tuara. Rai Swantara, Bali TV.